Khrihfabu kan ti tikah hin zei khi dah Khrihfabu si? A bikin local church, local Khrihfabu kan ti tikah hin zei khi dah a chim duhmi si? Minung zumtu panga hrawng ai pum khommi paoh kha maw Khrihfabu si? Zei khi dah Khrihfabu a lehkhana a sining taktak si ti kha Sia Cung te kan vun sawm ta lai. Tuzaan i kan biahal mi hi practical nifate kan nunnak i kan ton bakmi Khrihfabu chungah nihin ni i kan pah kan ton cuahmah mi thil chungin an si ṭheo lai tiah ka zumh i biahalnak le bialehnak kan ngeih lai tikah hin Khrihfabu a daw taktak vemi na si siah cun Bible ning te kan leh khawhmi hna um sual siah cun kha Bible ning te khan kal khawh rak i zuam ve hram ti kha hmasabik ah thazaang pek kan duhmi hna si. I Khrihfabu cu aho ta hmanh a si lo i amah Jesuh nih a thisen in a tlanhmi Khrihfabu a si caah Khrihfabu dawt hi Jesuh dawt zong a si i Khrihfabu dawt hi nangmah nih na ruah ning i ṭanpi khi Khrihfabu dawt a si hrimhrim lo i Bible nih Pathian nih a ti ning tein Khrihfabu kalpi kha Khrihfabu dawt cu si. Khi chawlava tampi va pek sawsawh, khi lo aa pek i thawh sawsawh hna khi Khrihfabu dawt bik ah kan ruahmi khi Lai Laimi nih Khrihfabu dawt ah kan ruah ngaimi si. Khrihfabu na dawt taktak si ahcun Bible nih a ti ning te i Khrihfabu conghramh le ṭhithruaih nai timh a si cun cucu Khrihfabu dawt vialte lakah a sang cemmi si ti kha biahmaisa vun chim ka duhmi si. Biaher tete kan chim laimi zong um kho men i na ruah bal lomi zong thil zong tampi um sual lai tikah kha vialte kha Khrihfabu na dawt taktak le Jesuh a daw bakmi na si si ahcun a bia ning hin a dawtmi Khrihfabu hi kalpi khawh in i zuam ve hram ti kha chim ka duhmi si. Tu biahalnak pakhat cu Khrihfabu cu zeidah a si ti si i minung tampi nih Khrihfabu tiah kan ruahmi cu biakinn hna he si tawn. Cun minung tampi i pumh, ai pum ai khawmmi hna assembly, assemble khi ai hmunkhat ai pummi pawl hna kha Khrihfabu ah kan ruah tawn hna. Sinain Bible ca nih Khrihfabu a timi cu Bawipa nih a rak khaukhihmi hna, cu a khaukhihmi hna cu a kawh hna i cu a kawhnak a thei i a co i Khrih khamhnak a co i a hrin ṭhanmi minung kha Khrihfabu tiah kawh a si ti hi chim ka duhmi si. Biakinn hi Khrihfabu si lo, i pumh paohpaoh kha Khrihfabu si lo. Hokhat ah Khrihfabu cu si tiah cun a piangtharmi nu, a piangtharmi pa kha Khrihfabu cu a si ti hi a tawinak in pakhatnak a vun chim ka duh. Cu nih vun langhtermi cu na pianthar lo a si siah cun Khrihfabu na si lo ti kha chim duhmi cu si. Na pianthar paohpaoh siah cun a piangtharmi nu le pa kha Khrihfabu tiah Cathiang nih a timi a si. Khrihfabu ti cu Pathian kawhchuahmi a rian ṭuantu ding i a dangte kheidanmi minung kha Khrihfabu tiah kawhmi cu a si ti hi a tawinak in chim ka duhmi a si.